Lokal. Nakasagana ti Schools Division of the City of Batak para iti panag-host ti Regional Schools Press Conference into noong Marso 10 aging gana 13, 2026 iti syudad ti Batak. Segon kini Dr. Marilo Bala Sales, Chief Curriculum Implementation Division DepEd Batak, nga italaeng ang mapadasan iti syudad ti Batak nga ag-host ti RSPC, babaen iti panangidaulo ni Mr. Anselmo Alodino, Schools Division Superintendent ti DepEd Batak. Nayon pa ni Sales nga adu dagiti aramiden da akas iti panagi-budget ti pondo kas tamet ti panagi-prepare kadagiti billeting schools iti syudad ken iti kabangibang nga ili. Inbatad pa iti opisyal asaan da magabenan ti ag-conduct ti adu iso ano panda nakisarita iti ili ti San Nicolas ken iti Paway ket di mawad da iti tulong tapno maakomodar dagiti makipagpartisipar iti RSPC. Kuna ni Sales nga agdagop 3,000 ket innem agasot dagiti delegado ang makipagpaset iti daytoy atawen ti RSPC. Arts 10, 11, 12, and 13 digita nga po iti PETSA iti panakaisayang kat iti Regional Schools Press Conference ket napagasatan met iti City of Batak nga host kadaytoy nga RSPC ket adu iti isang digitay ubraen mi nga madama ang runaan nati digitay pundo digitay pinag-prepare iti billeting schools kasi ti Batak apo ket hami nga kaya iti agbilet iti adu basit laeng bali adda it sa pulo laeng 9 iti billeting schools iti Batak ken adamet iti 5 nga billeting schools outside Batak. Digiti billeting schools tayo iti outside Batak ket San Nicolas Central Elementary School, Bingaw National High School, kastamet iti Bingaw Elementary School. Ken adamet iti 2 nga billeting school tayo iti Paway, iti Paway Central ken Paway National High School. Kabayatan na inbatad ni Mayor Marky Chua iti syudad ti Batak at twice a week da nga ag-conduct ti meeting tapno masigurado iti preparasyon da iti panag-host ti City of Batak iti daytoy RSPC. Kastamet ngayon nayon ni Chua asaan a problema iti danon para kadagiti delegado ang makipagpartisipar iti nasao nga event. Kamaudyanan na kung nati opisyal nga iti Locanjia Cultural Center ang maangay iti nasao nga event ket mangisayang katda iti Mayor's Night ang mangipakita iti hospitality dagiti Batakenyo. We're conducting twice a week meeting since last month pa po. Very much excited kasi this year the Schools Division of Batak will host this press event and we will parang expecting more than 4,000 na delegates from other schools divisions. So very excited, kinakabahan pero we are well prepared. Naka-schools, yung mga schools po natin is naka-prepare na. Naayos naman na natin yung mga events na gagawin. Meron tayong opening, meron tayong events proper, pati magkakaroon tayo ng Mayor's Night para mag-host po yung City of Batak for them to see naman how the hospitality of the Batakeños po. Honestly, yun yung kagandahan na nagmi-meeting kami regularly kasi na-update naman po. And we will be using for the opening program yung Ilocandia Cultural Center. So at least masu-showcase na naman po yung isa nga sa mga magagandang infrastructure dito sa Ilocos Norte. Daytoy ti damag manipud syudad ti Batak. Para ti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.